Tumis kangkung sederhana, simple dan praktis buatnya. Bahan-bahan: 1 kangkung 2 ikat, 2 bawang putih 5, 3 bawang merah 4, 4 cabai rawit 9 buah, 5 garam 1 sendok teh, 6 gula 1 sendok teh, 7 peda perasa 1/2 sendok teh. Iris bawang merah, bawang putih, dan canai. Siapkan wadah untuk menumis, masukkan minyak goreng secukupnya, dan nyalakan kompor. Masukkan bahan-bahan yang sudah diiris. Tumis sampai baunya harum. Tambahkan air 1/2 gelas kecil. Masukkan sedikit demi sedikit kangkung. Sampai matang.
Dinikmati dengan nasi hangat.